arekkán update onoráre sáte sáte aññí hoóidi. Hotáhaliya duwá Mog aiyér odode moidanor bútore igín mamala aiyér de, tará duzonoré ARSA r fua duwáiye dóri félaiyé. Kuccú báiyain de dekí añáre báiyain igíne information diyé. Toi tará sine ARSA r uniform asé, uitaráttu dunízonoré dóri baade duwá tinnúa lati maijjé Mog dunízonoré. Ar taráttu hátiyar yó faiyé. Ar duniyanor mikká tuli cylinder óiye. Te en ekkán mamala óiye, zongolot mare, Mog bagi, hóbar tarár muúntu aiyére fore gái. Fura kuwot, fura takot loiyére. Tará olfo group, tilawot goríya tilawot gorér, zikir goríya zikir gorér, tíya táik óiya tíya táik táikki, hóbor loiya hóbor lor, tará dhákuti zargói dicmon, hoóidde no fare. Bura Sidda farar ukattha zibá asé, ibáre 3-4 din foijjonto ór, 2 din 3 din foijjonto ór, I think, loi zaiyói de Mog bagi ókkole, kiyólla loi zaiyói goi, ar íbar sáte ki mamala goríbou, yían aijjó hóbor no fai. Bura Sidda farar viewer táko de óile añár channel or mare onorá añáre zana diba buli acá gorír. Añár báiyain, Allah pake taráre beca beci modot ókkol goijjé. Allah subhanahu wa taala tará ze mozagán faiyé, moza yían añára tuáñra faite, tará kurbani diyé de hé dugún, tará kiyór bibi kurbani diyé, kiyór fua kurbani diyé, kiyór bura baf kurbani diyé, kiyór fura zindigir kuaic kurbani diyé. Kurbanit mare Allah pake corot laiggé de, ó báiyain. Kurbanit mare Allah pake modot laiggé de. Etolla kurbani sára honó modot nai. Hozorot Ibrahim aláihis salame kurbani Allah pake saiyé de, kurbani no mage. Tez goijjé de mor hozorot. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Rohingya Islamic Knowledge Jami zimmadar hozorot ulama ikram, grounor bútore bare beggúnore onorar bái Shabbir Ahmedor torfótti assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, tamam tarif Allar. Allah pake tamam musolmanor hayatot, sehetot, rizikot, janot, malot, damagot, amolot, ibadotot borkot ata gorok. Amin ya Rabbal Alamin. Gazar edde Filistinor musolman óite Kashmiror musolman, Hindustanor musolman, Rohingya musolman beggúnore Allah pake mushkilatore Allah pake hefazot gorok, joldittú joldi Allah subhanahu wa taala tarare gaibottú modot ata gorok. Amin, summa amin. Ar hozorot ol, aziya onorar hedmotor mare añí zoruri ziyán niki topic táigiyói goi, yían 293 lombor part. Part yíanor mare inshallah complete gorí felaiyum. Yíanor mare hotá hoiyum de ARSA r mozu táigiyói de zibá niki mujahidin ókkolor wapisir kalguzari. Mujahidin ókkol aziya tarár cánot mare ki ki óiye de grounor bútore, zongolor bútore, Bangladecor bútore, aró mane zeddúkun tará zaga ókkolor mare sófor goijjé, hár sóforor mare tarár sáte ki mamala óiye de. Agar añára iín zodi fúni, añárar iman, komzur iman taza ói zaibo mor báiyain ol. Ar zará cubá gorér tarár doubt clear ói zaibo goi. E hotálla onorare añí foilla cúrut mare mujahidinor kalguzari hoibar agoti ekkán update di. Bura Sidda farar ukattha zibá asé, ibáre 3-4 din foijjonto ór, 2 din 3 din foijjonto ór, I think, loi zaiyói goi de Mog bagi ókkole, kiyólla loi zaiyói goi, ar íbar sáte ki mamala goríbou, yían aijjó hóbor no fai. Bura Sidda farar viewer táko de óile añár channelor mare onorá añáre zana diba buli acá gorír. Allah hefazot gorok, ziín niki hókkolla, kiyólla Mog bagi ugínore loi zagói, ziíne Mog bagir opposite ham goré, Mog bagir opposite Rohingya ubaye goríbou, zibá niki Mog bagir fokkótti Mog bagire ducmoni loibálla buliyóre, Arakan Rohingya Salvation Army yáto Min Aung Hlaing or army. Duwá gurufot zodi Rohingya cúmar óiye de óile Mog bagi íbare zina háram gorí di féla. Íbare aiyóre muka loiyóre dóriyóre loi zagói, ya índala loi zaiyói de manúic onorá hoi faro, hodún hodún manúic ókkolore zorgara diyé mari félaiyé Mog bagi. Te yían óilde Bura Sidda farar update. Arekkán update onorare sáte sáte añí hoi di. Hotáhaliya duwá Mog aiyér odode moidanor bútore igín mamala aiyér de tará duzonoré ARSA r fua duwáiye dóri félaiyé. Kuccú báiyain de dekí añáre báiyain igíne information diyé. Toi tará sine ARSA r uniform asé, ítarattú duní zonoré dóri baade duwá tinnúa lati maijjé Mog duní zonoré. Ar tarattú hátiyar yó faiyé, hát duniyanor mikká tulí selendar óiye. Toi taráre fusár goré, tuáñra hoçé zodde? Ítara hoódde añára mane ki Mangala hoódde héçe zar. Ze Mangalar mare Mog thal thal zomi táki, ziyánot mare onará hoi faro, thanáre, thaná cókore maribílla buli Hawar Bilor yíanor fura toiyarit mara asé. Baki ziín niki cóñço cóñço ham ókkol asé, igín baki guruf ókkole gorér. Iínor uzu yó añárattú diyan zan foribó. Zendilla Israile Gazare marer, tái Filistinore marer, maincóre Gazar ikká diyan loi zaigói baade Filistinottú diyan háta fela. Abbar Gaza de Filistinottú diyan háta billa buli amattú hoçé loi zagói, amattú Lebanonot loi zagói, abbar íntu Iranot loi zagói. Same to same Mog bagi ehón plan ókkol loi sar. Toi ítalla mor báin ól, Mog bagi ehón duní zonoré dóri felaiyé, ARSA r fuainde dóri bandak banaiyére loi zaiyégói. Yían ekkán hóbor ground or bútore. Toi arekkán mane ki onoráre añí kalguzar cánot mare hotá hoói di, video ibát mari abbar furai no faille arek musibot ói zaibi. Toi ARSA r fuain, ARSA r bútore hon rohomor fuain ókkol asé, mastor, daktor, alem, injiniyar, profesor, mane ki lawyer, zedún mane ki dami nami insánor title loiyére asé, índala manúic ARSA r bútore asé né náki nái? ARSA r bútore mor báin ól fottí mujahidin zedún asé ehón filhal. Current ehón zedún mujahidin asé, hár mujahidin óiye de beci mane ki high level wala education person yó no, beci niroc yó no. Bas normal. Ar mane ki beci dami nami alem yó nái, beci dami nami mastor yó nái, beci dami nami doktor yó nái, beci dami nami lawyer, cíyene yó nái, ar elomdar yó nái. Lekin asé gorif maáindor, gorif bafaindor fuain ókkol, ziínor zoriya Allah subhanahu wa taalaye ARSA r jomat ibáre Allah pake 9 bosór musalsol Allah subhanahu wa taala asmanottí, zobinottí, caro torofottí, doriyattí, fahárottí, hár cizottí Allah subhanahu wa taala hefazot gorér, goijjé yó, gorér yó, goríbo yó. Mor báin ól, onoráre hámica añí hoói, dini mehénnotot mare kobulor corot, kabelor corot no, kabel, zendilla kabel óibo goi. Aziya Rohingyar bútore kabel ala házar házar asé ki nái, lekin Allah subhanahu wa taala taráre kobul no goré. ARSA r jomatot mare Allah pake onninore kobul goijjé, zigínor honó value nái, honó hesiyot nái, honó asé nái tarár. Héndilla maincóre Allah subhanahu wa taala kobul goijjé. Toi buzá zadde ki Allah pake zaré kobul goré, te ibá dini mehénnot, dini ham gorí fare. Yían ekkán dini mehénnotor bútore ekkán boro mehénnot. Yían ekkán dini mehénnotor bútore ekkán boro mehénnot. Mujahidin bonon, hókollai difa goron, jihad goron. Allah subhanahu wa taalar kudurotor nozoriyatot mare Allah taala zodi amol zodi fosón goittó, jihador zagat mare oinno amolore fosón gorí faittó. 26 martaba Allah subhanahu wa taala jihador hukum goijjé mor báin ól. Ar jihad hon tará goríbo de, yían to añára hoi fari. Jihad har uore foros, yían to añára hoi fari. Ze zagat mare agar difa no goríbo, zaga yíanot zulumore bordac goríbo, zaga yían honódin azadir torof zai no faribó, azadi loi no faribó. Ítalla zedún Islamor mulluk ókkol accíl, iíne azadilla buliyóre difa goijjé, mari mori cóhid ói baade. Toi ziíne niki jihad goijjé, ziíne niki difa goijjé, iíne aziya nizor mukammal country banaiyóre hukmaran hukumot gorér. Yían buzáito samodde mor báin ól, Allah subhanahu wa taalar kudurotor nozorot mare difa beci mane ki eham. Beci Allah subhanahu wa taalar kudurotor nozorot mare difa gorónottú boro behétorin amol nái mor báin ól. Allah pake saito oinno amol gorí ókkolore Allah pake mori giyói no hoito, hoi faitto ki no faitto. Sirif cóbdo ibá eçé estemal goijjé de mujahidin ókkol, cóhid ókkolor lisot mare Allah pake cóbdo ibá estemal goijjé de. Ziín cóhid óibo, iínore tuáñra moijjó buli no hoiba, iínore añí gaibottí rizik di. Te iínor mortaba to beca beci asé, añí ekdin thaim loiyóre, mane ki mujahidin ókkolor mortaba ki raikké de Allah pake duniyat de ahératot. Iín onoráre incállah añí zaiyóre hoi deháiyum. Hotá yían hoito mone hoódde, mujahidin ókkol aziya difa harár uore foros, zarár jan, mal, izzotor uore attack óiye, sóngsong óiye, piyasi óiye, naina óiye, ítarar uore foroze ain. Añárar koumor zedún alem ulama ókkol asé, aziya tará zodi ekkána sára hárkat gorí toburi, aziya lak lak Rohingya nojowan ókkole jan dibálla toiyar óiye. Lekin tará hárkot no goré. Tará aziya mojburot, yáto muckilatot, yáto honó ekkán ferecani loi, Allah behétor zane, dilor malik Allah. Lekin Allah subhanahu wa taala taráre yó inor hísab goríbou, inor juwab tarátte yó di faran foribóu Allah pakore. Yíanolla buli ere mor báin ól, Rohingyar uore forozor ain ói giyói, Rohingyar ti jihad hallu hallu gorán foribóu. Ek lombor mare Mog bagi loi, ze Mog bagi ehón current situation ot mare añára onorár zobinot mare botoci gorér, zulum gorér. Ek lombor tarár loi jihad gorán foribóu, dui lombor mare zalim Min Aung Hlaing or military loi re, tin lombor mare Arana hoódde group, ARA koumolla hátiyar tuille dóile, zibá niki difa goríbilla ARSA r group uiththé, ibáre furabilla kucíc gorér, ar ei sairwá group ot mare sóiyi group sirif uggúa zibá niki ARSA group. Ibáre furon sairwár mossus. Lekin mor báin ól, onorá só, sirif Mog bagi loiyóre, military loiyóre difa goron no. Ei duwá group, tinnúa group, Arana, ARA, RSO, in loiyóre yó difa goron foribóu. Kiyólla foroz ói giyé Rohingyar uore. Lekin honó ekkán ham goríbar agoti ham yíanor faida, benefit, yíanor mane ki, kimot zodi no zane dóile hone ham goríbou hoó. Ítalla incállah ehón mojbur Arkanor zobinor mare asé de alem ókkol, almost gulami zindigit tará, ukatta ókkolor, gobaka apui ókkolor, endilla farar murubbi ókkolor gulam, zetónor mare zikká estemal goré, ikká estemal ón fore tarátti, 4 mac, 5 mac, 1 bosór, 2 bosóror agori foicá loi felan fore. Te awam ókkolor fura hók alem ókkolotti. Alem ókkolor yó fura hók awam ókkolore. Agar aleme zodi awam ókkolor hók adai goittó, awame yó aziya alemor hók adai goitó. Aleme awamor hók adai no gorónor zoriya aziya alem ókkolotti gobakka, atthuremu, farar murubbi ókkolor muúntu jukan forer, mojbur ón forer. Ehón ARSA re muhábbot no goré de 10%, 99% foijjonto ARSA re follow goré, muhábbot goré. Lekin muckil, musibot, kúli hoi no farer hár zagat mare. En en musibotot fori giyé goi, ehón keéngoríyore tará, manúic ín keéngoríyore húñc óibo, keéngorí manúic íkinore seton gorí faribó. Manúic íkinore seton gorí faribar sirif uggúa rasta asé de, ítarare sirif imanor mehénnot, imani hotá, jihador hotá ókkol tarare kúli kúli hoón foribó. Ehón to hár mosjidot mare, hár zagat mare, duwá bái hotá hoilé duwát cubá gorí dóri loi zagói, mara dóra goré, dol gorér hoi. Foicá hamaiye duni mikkátti foicá hamar, moroiye morer, jan doiye jan der, kurbani doiye kurbani der, faida tuliye faida tule. Toi mor hozorot ól, yíanor mare za fura zimmadari aziya awamor uore zodi alem ókkole adai goittó, aziya alem ókkol badcáyi zindigi gorí faittó, duniyat yó Allah pakor hañsé yó dórattí basi faittó. Aró mane ki, awam alem ókkole hoódde awam ókkolore jihad foroz no, tuáñra jihad no goijjó. Aziya mor hozorot ól, aziya sirif biya cadir, talakor fotuwa, jehezor fotuwa, háram edde halalor fotuwa, héndilla fatiya durud, sudun noiya noiya, bedati cis ókkol, dorga fuñza, héndilla mane ki, Sunni, Wahabi, iínot mare aziya tará mehénnot gorí fare. Lekin ziyánor uore mehénnot gorán foittó, yíanor uore tará mehénnot no goré, yíanolla, yíanor fura zimmadar alem ókkol, zanoiya ókkol. Ítalla Allah beggúnore buzíbilla toufik douk, duniyat mare Allah taala tuáñre elóm diyé, yáto doulot diyé, yáto zindigi diyé, juwani diyé, ín beggún hísab don foribó, hoçé hoçé hóroca goijjó. Doulot diyé de ítare yían yó fusár goríbou, fañssánor mare doulot háram hámaiyon né halal hámaiyon. Allah añára beggúnore hókkor uore kayem dayem táki sóiganor uore mani zai faribílla toufik douk. Amin. Mor hozorot ól, aziyar update ot mare hás goríyore añí onoráre hoiyúm de, ARSA r kalguzari, ARSA r mujahidin ókkolor, er ekzon no mujahidin, beca beci mujahidin ókkolor, mane ki, kalguzari ókkol onoráre pec gorí di. Uggwá mujahidin, tará mane ki, háñt zoinna group, paháçor uore, bas, ze paháçot mare insán no táke, januar táke, ze paháçot mare foiran zaga, ze paháçot mare jinnat táke, Onora hoi faro, kaferor jinnat zigín asé, igín hosorar zagat mare táke. Musolmanor jinnat zigín asé, igín saf pak, pakiza fueranor zagat mare táke. Ítalla toiletot mare, letrinot mare, hosorar zagat mare, musolmanor jin no táke. Kaferor jin táke. Ítalla toiletot golibar agoti añárattú dua kiyólla foran fore de, jinnator dókattú basibálla. اللهم إني أعوذ بك من الخبث والخبائث. Ín kiyólla foran fore de mor báiyain ól. Héndilla thatthittí nilan golibar boktot mare bantheng di golon kiyólla fore de. Zedúgún napak cis asé, hosora cis asé, ínoré left, baát, bantheng estemal gora za. Zin niki bála cis asé, ínoré right, den át de den theng. Nilite den theng diyóre nili motor gufran, gufranak. Yáto gufranak allazi anni aza wa afani. Mane ki mor hozorot ól, cisigín añí yián hoito saidde onoráre, toiletot golon eçe jinnat hosora, zin niki kafer ókkol jinnat ókkol táke. Aziya mujahidin ókkol en en zaga ókkolot mare tará guzara gorer, ze zagat mare tará háñt zoinna guruf, 10 zoinna guruf, gan guruf ókkol. Takkara roid mor hozorot ól. Ar basottot mare, baricot mare, ful barica, cítot mare, ful cít. Héçe Allah subhanahu wa taala taráre hoindala goríyore raikké, uggúa báiye kal guzari dedde, mujahidin uggúa báiye. Hóde añára ek dinna hóde háñt zoinna añára guruf, añára zaga murar uore. Kuccu añára en en hodún ajib cis ókkol añára fúnir, lekin nidekír. Toi jinnator zaga, ze zagat mare insan táke, héçe jinnat no táke. Ze zagat mare weranor zagat mare jinnat táke. Fahári zaga egín weranor zaga. Etonot báiyainde ki gore? Azan de, azan di bade nomaz fore, tarfore awaz háñzi zagói. Mujahidin ókkolor Allah subhanahu wa taala modot hoindala gorí gore só. Onora añára héndala dinot duijja, raitta héndala uggúa ajinobir awaz fúne de óile heart attack ai mori zaingói né no zaingói. Yar forottí mor báiyain ól aró mujahidin ókkolor sáte ducmon hár woktot mare zedún fight óiye, army loi óiye, yáto Mog bagi loi óiye, yáto RSO loi óiye, zedún tará fight goijjé, ARSA loiyóre, háñt zoinna, 10 zoinna, becittú beci 19 zoinna. Itarar mukabalat mare kafer tinnúa guruf, sairgúa guruf, uggúa gurufot mare 40 zon edde 30 zon táke, sairgúa gurufot mare 120 zon mor báiyain ól. Itara 10 zonor mukabalat mare uitara 100. Itara 20 zonor mukabalat mare uitara 200. Uitara aiyóre tini mikká mane ki gíri félaiye, gíribar agotí Allah subhanahu wa taalar tarar zibá niki commander asé, command goróiya asé, ibáre kúafot mare Allah taalaye dahá féla raitta. Kutta góli aibó turar eçé, kutta gólibó de tura dekíbi, hétonot mare itarar amiroré huciyar gorí di féla, tara fouron toiyari goré. Zedún ARSA ye fight goijjé, zedún dol loiyóre, hár dolot mare 1% tarattí cókosto óde óile kaferottí 10%, 15%, 20% cókosto. 10 guna cókosto kaferottí. Toi yíanolla tarare Allah taalaye agori tarar zibá niki amir asé, ibáre Allah subhanahu wa taala gúmot mare zanai de. Subhanallah. Tara toiyari gorí féla, tarfore ducmon ókkol, kuffar ókkol sairó mikkátti gíri dóre. Hontí aibó de, hon zagattí aibó de, Allah pake agori zanai diye. Iín sóiyi mujahidin, ziínor sáte Rosul sallallahu alaihi wasallame zikir gorí giyé goi, ziíne niki mozbutor sáte Kurane Pakor edde hadisore mozbutor sáte dóribo, Allah subhanahu wa taala ze modot añár ummotore gorí zaibo. Aziya utarare Allah pake modot gorér, ziíne Kuranore nizor zindigit mare hissá loiye, hadisore nizor zindigit mare hissá loiye, Allah pake tarare hátiyo modot goijjé, iyaiyo modot gorér, sámmeyó modot goríbo. Mujahidin ókkole aró mane ki kal guzari dedde, tara hár mukabalat mare ducmon loiyóre jite, Allah taala tarare jit ata gore. Tarar amir, amiror hálot onora to hoi faro, tarar amir zibáre commander banaibo, zibá command dibo, iín beggún amire faisala gore. Héçe bútore amiror zará etaat goijjé, tarare Allah pake bórfuror sáte modot goijjé, asmani modot, zobinor modot. Iín añí hoiddé no, iín mujahidin ókkole hoódde, añár zubanor mare tuáñrare buzai diyai. Yárfore mor hozorot ól, héndilla amiror etaat no gore de kuccu mujahidin ókkol, hóde iín keéngorí óibo, iín ói no fare. Ar hóde kaferottú edúgun, añára así de hom, uitarattú 200, añára así de 20 zon. Héndilla sirif zubanottú hoiyé de, héndilla commander ókkol mara háiye yíanor mazé. Zará amiror etaat goijjé, tará kamiyabi óiye. Índila becá-becí kalguzari asé, onoráre point part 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 short short gorí buzái dite. Cómoi loi aró becá-becí kalguzari ókkol asé, incállah onoráre cómoi cómoi hár video mazé short short gorí buzái diyum. Toi zará amiror etaat no mane, tará yáto ducmonor hátot mar háiye, yáto dóra háiye, yáto kemor bútore ilaj goittó giyé de ducmone mari félaiye. Ín mujahidin ókkole kalguzari dedde añár báiyain ól. Aró mane ki kalguzari dedde, tará hána háibar boktot mazé háibilla beggúne boiccé. Hána hádde thaimot hánar kócbu óiye, bak, balluk, héndilla mane ki hóroin, durottí durottí aiyé, bak aái baade bak zagói, bake gurafira goré, lekin hána há hoiya hozon, sózon, háñtzon, duizon zaga goré, duizone mane ki fara de, tarfore yó luksán no goré. Bagor gín bage gúriyóre zagói, tará háiyóre zedin tará háñddi gusto ala jinis há, faik há, yáto hóroin há, oinno januar há, tará háñddi gín félai de dóile bake hái zagói. Yían mazé ze bake insanore boc gorér hoilé, ín Allah subhanahu wa taalar wada, mujahidin ókkolor sáte modot goríbo diya. Noóile onorá só, zedún zoo asé, te yé sen yong ókkol asé, ei januar raké de, jiyal ókkolor mazé, kiyólla ítarare pinjarar bútore rakán foré de, ítara januar, háiwan, ítarattí akkol nái. Ze bak malikor uddá háibilla, héndilla bak balluk ókkol, tarare sarimikattí gíri dóri baade yó attack no goré, wafes zagói. Tarár amire, tarár commanderore mana gorí di, honó januarore icára no gorí, mane tarare mane ki warning no di, tuáñra no maribá. Yían tarár amiror etaat tará goré. Hóroin ókkol aiyé ar amire mana goré ze hóroin ókkol tuáñrar dhákotte aiyé, tuáñra íbare mari no háibi. Zibá tuáñrar muúntu, tuáñrar mane ki rezikor bokto, yáto hánar bokto, yáto 3-4 din tuáñra búkor hálotot, éndilla hálotot mazé tuáñra cíkar goríbi. Ze sáti ókkole falon goijjé, sáti ín beggún aziya 9 bosór foijjonto Allah subhanahu wa taala tarare modot goijjé. Eddúr mazé onorá bafo mar hozorot ól. ARSA r fuain, ehón asé de fuain egín, honó fucá alar fuain no, honó mane ki elomdar no, boro boro mufti muhaddis no, ar báiyain ól dhoktor mastor no, sirif gorifor maa ain de, baf ain de, biyai de fuain ókkol. Zegíne koumor dorod loiyóre goillé, nizor hókolla, nizor górore tobahi borbadi gorér de dua, aziya tará firi no sa góror uzur. Ziyán Allar loi wada goijjé, tarár amir loi wada goijjé, Kurane Pakore hátor loi, matar loi, wada yían mutabik tará falon goijjé. Yíanolla Allah pake tarare hár zagat mazé, hár cisot mazé Allah subhanahu wa taala modot goijjé. Yar fore mar hozorot ól arekkán asara zai, mujahidin ókkol ekdin na tará boiccé, boiyóre tilawot gorér, kucciye mane ki ducmonore, mane sar zormi loiyóre, boro boro háf, en háf, ze háf, zora háf, alamtara háf, índilla mane ki háina háf, bout nam ókkol hoiyé, zin poison, zine índilla mane ki sitka maille dua foran nili zaiboi, híndilla boro boro háf ókkol. Tarár muúntu aiyóre ettór ettór no lamba, índilla gar kec uddú ói de gó mar báiyain ól, aiyóre índilla sonnot dóijje de, sonnot dóri, otometik tarár uzu saiyóre aste goríyóre giyógoi. Na tará íbare maijjé, íbaye na tarár uore attack goijjé. Héndilla aró becá beci zagat mazé gúm zaiyé, gasór tole gúm beci aigiyói, 4 din 5 din óiye, héndilla sófor goijjé, bout dure háñçam foijjé, 10-20 kilomitar foijjonto 4-5 din háñçam foijjé, ei hísafe tará gúm zaiyé, matár uore jisimot tái háf ókkol lamiyóre zagói, honó ekkán luksani no fosá. Bas báiyain de hoódde ki, raitta gúm zaiyé de hálotot mazé, hé hálotot mazé yó hodún háf zargói, hodún háf aiyér, hísab foijjonto de nái. Lekin añára honóggua mujahid báiyaindóre ki no goré, duk no de. Aró mar hozorot ól, tará índilla mane ki háñti 10 mitar, 30 mitar dure bode boro boro háñti zak ókkol. Ze háñtiye mujahidin itará zodi aiyé de óile group, gan group, otometik tarár uzu muk fira fela, tarár uzu zodi háñtiye saá de óile tará dhoraibó de yíanot, háñtiye muk uikká firai, fit di bade, taráre zaga gorí de, tará farai zagói. Mar hozorot ól, Allah subhanahu wa taala índilla mujaza aró becá beci mujahidin ókkolor sáte Allah pake modot ókkol Allah pake gorér mar báiyain ól. Yían mazé aró onora buzíba de ki, mujeza ziyán asé, yían sirif nobire diyé de Allah pake mujeza. Am saba, am sabare no de dóile, am pablikor hotá bad do. Tere mujeza dahái fare de íba honnúa, nobi dahái fare de. Ín Allah pakor karamat ókkol, ín Allah pakor modot ókkol. Yar fore aró zai añára muúmikká háñti ókkol aiyér, aiyér de woktot mare kuccú sáti ókkol apuna apuna zagat mare gúm. Allah pakor kudorot só, Allah pakor modot só. Tarár endilla korif, endilla hañsé, ze kúc fore dóile só háñt zon fúañti háñti gíla dóni loi zaibói goi. Onorá deikkó háñti folóiye de keéngoríyore maijjé háñtiye, yara goti, ódode groundor bútore. Aziya tará en en zaga ókkolor mare zaiyóre foóñsor goi, januarottú Allah pake hefazot gorér taráre, balke tará ek din ói giyé goi, wacca fata háiyore tái giyé goi, tarfore yó tará Allah pakottú mage, hár woktot mare tahajjud, kuwandi nái, endilla mani tilawot, sura Yasin, sura Kahf, sura Rahman, sura Bakara, hár woktot mare e fuanigine Kurane pakore tilawot gore, Allah pakor cúkur gore, hár woktot mare Allattú mage. Allah pake taráre modot no gorí, háre modot goríbo? Héndilla 2 din foijjonto ói giyé goi fata háiyore bordac gorí no farer. Ze zagat mare mumkin no, mumkin gorí fare de íba Allah. Faní sára zagat mare Allah pake mas taráre ata gore. Endilla faní nai de zagat mare Allah pake mas nilai de. Ze zagat mare insán táke, e zagat mare na rizik fa de. Ze zagat insán no táke, e zagat mare rizik keéngorí faibo? Allah subhanahu wa taala tará háñt zoinna óile háñt zoinna, 10 zoinna óile 10 zoinna, 20 zoinna óile 20 zoinna, taráre Allah pake zeto zon asé, eto zonolla muhaiya gorí de, alhamdulillah. Acanok faik aiyóre fore goi taráre dórfara, héddur mare tarátte asé de sóri loiyóre zorkar aiyóre halal gorí hái fela. Allah taala héndilla taráre beca beci rizik ókkol gaibottú guman sára Allah pake taráre ata goijjé, alhamdulillah. Toi tará ze mozagín fai giyé goi jongolor bútore, mozagín tuáñra añára no fai. Tuáñra añára baáror decót mare tákiyóre ze mozagín fair, añára honó héçe no zaiyum, kiyólla mozagín no fai. Mozagín faibálla buli tará ho bosór mehénnot goijjé? 9 bosór. 9 bosór kuwaicoré kurbani di félaiye. Tuñí edde añí bidecót mare kamiyabi óibálla, moza faibálla ho bosór óiye yá? Kiyór dari sefed ói giyé goi, kiyór sul sefed ói giyé goi. 20 bosór, 30 bosór, kiyór 15 bosór faiyé hottára. Ze mozagín uitará faiyé, uitará mujahidin ógine honó halotot mare eri dito no jongolor. Hár halotot mare tará Allar modot loiyóre soler, hétte yó soille, iyá yó soler, samme yó soler. Galguzar inor mare beca beci cis ókkol cíkibálla añí nize baze cíki faijjí, añí nize baze komzur iman yián añáttu nize taza óiye, añí buzá modde tuáñrar iman yó taza óibo. Takkara roit, héndilla ful roitot mare, Romzanot mare, tarár córil foijjonto dec fua giyé goi, hén halotot mare, hén zagat zai foóñsce goi, fattór siri siri giyé goi, gas siri siri giyé goi, gasot mare fata uggúa foijjonto de nai, gasor danda zin asé, gasor dhela zin asé, façi façi yóre giyé goi. Fanir tirai lagge de fani nai. Allah subhanahu wa taala tarár gurufore, mujahidin ókkolor gurufore, tará endilla pahari zagat mare uñror mikká uiththé, e halotot, endilla mura, endilla siri bade, eppura, eppura ze zagat mare mumkin no, ze zagat mare fanir sowal uddá foida no, Allah pake taráre uggúa uggúa fura endilla gorí forer, tará hoddá bogara di bade, ancto zon, 10 zon, zedukkún mujahidin asé, inor sáte Allah pake endilla muamala gore, subhanallah. Ar báinol, tará sirif guman gore de, Allah subhanahu wa taala faisala gore. Óite fare Allah pake taráre baásotot mare azma gore, baásotot mare emtihan gore, tará emtihanot mare fas ó. Fas ó dóile Allah pake taráre hár woktot modot gore. Taráre aziya Bangladecor fura pawar estemal gorí, Bormar fura pawar estemal gorí, Mog zalimor estemal gorí, RSO estemal gorí, taráre hó rohom gorí ore furaito saiyé, honikka furai faijje né. In Allar modot, Allah pake januarore tará taba gorí diyé dóile, insanore Allah pake itarar hélot mare keéngorí zit dibo, onora hoi aiyó. Januar aziya tarár taba gorer mar báinol. Insan ki? Tamam kainatore banaiyé de malike zodi agor zodi tarár taba gorí diyé dóile, itarare hefazot goitto hotón laibo? Héndilla mar hozorot ól, beca beci tarár kalguzari ókkol, héndilla raitta gúm zaiyé, ducmon sarimikkattú gíri dóri felaiyé. Allah subhanahu wa taala ducmon tarár dhakottú giyé goi, ducmone taráre nidé. Tará hoóiddo no fare, Allah subhanahu wa taala. Héndilla mane ki, gate, farat giyé, baik loiyóre, motorcycle loiyóre, hár garire, hár motorore, cek goijje, cek goijje, tará motorore cek no gore. Zeén keén gúc hábaiyóre zarfán, Allah taala héndilla modot goijje. Ar báinol, sukor muúntu zargói de, aziya ducmone nidéker. Eén ekkán mamala óiye, jongolot mare, Mog bagi, hóbar tarár muúntu aiyóre fore goi, fura kuwot, fura takot loiyóre. Tará olfo guruf, tilawot goríya tilawot gorér, zikir goríya zikir gorér, tíya táik hoiya tíya táik táikki, hóbor loiya hóbor lor, tará dhakottú zargói ducmon, hoóiddo no fare. Mar báinol, Allah pake taráre beca beci modot ókkol goijje. Allah subhanahu wa taala tará ze mozagán faiyé, moza yián añára tuáñra faite, tará kurbani diyé de hé dugún. Tará kiyór bibi kurbani diyé, kiyór fua kurbani diyé, kiyór bura baf kurbani diyé, kiyór fura zindigir kuaic kurbani diyé. Kurbanit mara Allah pake corot laiggé de, ó báiyain ól. Kurbanit mara Allah pake modot laiggé de. Etolla kurbani sára honó modot nái. Hozorot Ibrahim alaihissalame kurbani Allah pake saiyé de, kurbani no mage. Test goijjé de mor hozorot ól. Fas óiye. One dái zeddúr kurbani diyún, héddúr niyamot Allah pake añáre de onore dibo. Toi kemor bútore indala zulum ókkol gorér de, ARSA r fuain ókkol zin sóiyi amiror etaat gorér, zine niki sóiyir uore táker, ilaj goittó aiyér, zorurot fura goittó aiyér, honó halot mare ducmone tarare lok no fa. Zine amiror opposite goijjé, inore onora dikkó fuinno hoindala goijjé de kemor bútore. Itarar amir iba tahajjud, en uggwá mujahidin tahajjud no foredde onora lok no faiba ARSA t. Hindala haramkur zalim, ite kengori tahajjud foribo, ite to fañs wokto nomaz jumat do tatte muckil ói zagói. Hindala manúic kengori táibo? Kotol goriya kengori ere mujahidinor fúañti táibo? Tahajjud foron hoddin mamuli hotá niki? Ar báiyain ól. Malik lami aiyé de tahajjudot mare, sowal goriya asó né? Toi tará sowal gorer, Allah tarare modot no goribo né? Ar báiyain ól. ARSA goille de zero. Haim báñga, dhanda báñga, buta suri, in loi goille de. Allah taala tarar kuwot baraite, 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 hoddúr kuwot ói giyói tarar. Juwab foijjonto do nái. Karon tará sinne tarar kuwotore Mog bagiye sinne, zalim miya olainge sinne. Yalla ze maragin tarare maillo, tara ot gori faijje in honti ARSA r bútore. ARSA re honikka hone diye ne? Gazat mare Hamas ore honikka hone diye ne? Tamacá sai dekí de. ARSA zeddugún thori táke jongolor bútore, amiror sáti ókkol, amiror fúañti zeddugún asé, kamandoiya ókkol, kamandoiya nize dorar de óile, 200 maincór loi ere kengori añára fariyum bezzot. Kamandoiya, ítare kengori Allah modot goribo? Ar báiyain ól. Tallai tarar mujahidinor mare zeddugún tarar gurufot mare asé, fottí zon Allah pak loi ere connect tarar loi. Tarar Allah subhanahu wa taala har woktot mare modot gore mar hozorot. Tarar Allah modot no gore hare goribo? ARSA jongolot mare, sirif Arkanot hókumot gore de no, Arkanot hókumot no gore aijjó, Arkan aijjó kobza no gore. Allah pakor fozol korom loi ere jongolor bútore hókumot gore de ARSA r mujahidin ókkole, tarar amir só. Ar báiyain ól, ibar hákikot tara no sine. Tuáñra sinibilla kucíc goró. Zaibilla kucíc goró. Zaiyóre sámme sámme zai saibilla kucíc goró. Iba jomat iba mar báiyain ól, beci dami nami jomat iba. Ibar bútore dami nami manúic nái. Rosúl sallallahu alaihi wasallamor boktot mare mucrekin ókkolor zomanat olfo goriyóre musolman. Lekin fura elomdar, fucala, takotwala accíl né? Allah taala kobul gorí diyó, hare? Komzur ginore. Mar báiyain ól. Aijja elomdare, aleme, mastore, ARSA r army hodún asé, guli hodún asé, kuwot hodún asé, ducmonor mukabela loiyóre faribó né? Héddur pawar asé né? Íte sowal ín gore. Te íte sowal ín gore dóile íte kengori musolman óilo? Íte kengori mumin óilo? Ítar bútore iman asé né? Rosúl sallallahu alaihi wasallame jonge Badarot mare, ói no fare, 1000 loskorot mare 313 wa sába. Ya Allah, tor din, agar tui jomat ibare zodi modot no gorot, kiyamot foijjonto lai tor jomat hótom ói zaiboi. Iyanor tofsir akaber hozorot ókkole kiyamot foijjonto zedún mujahidin aibó, Imam Mehdi rahmatullah alaih foijjonto duwa iyan. Sirif nobiye 313 wa sábar accong kiyá loiyóre kiyamot foijjonto lai duwa iyan gorí giyé de mar báiyain ól. Aijja tura fusár goródde, ARSA tte ki kuwot asé? ARSA t mare ARSA ye ho gonta fight gorí faribó? Noóile tura dahá ARSA re hobar mari faijjé tara. Har fight ot mare ARSA ye maijjé de tarare. Tara ARSA re maijjé de noóile tura dahá. Aijja tor bútore Allar uore biccác nái de óile, kaferor uore zodi biccác goródde óile, te tui kengori ore tui mujahid boni faribi, ar kengori tui dec loibi? En ogin zine zuta sára goille, hor sára goille, ilac no accíl, borosa no accíl, honikkar malikore dil edde, Rosul sallallahu alaihi wasallamore dilot loi goille. Malike aijja tarare duniyar muúntu tara chonka fán chonkar mar báiyain ól. Tui edde muhabbot gorí de no, tui edde naforot goille osubida nái. Itarar follower hodún sa. Ítalla mar báiyain ól, ARSA beci uggwá mane ki strong jomat Rohingyar bútore. Jomat ibá Rohingyaye, jomat ibáre kuwot diyé de no, pawar diyé de no, jomat ibáre Allah pake fura cis ata gorí félaiye. No buzó? Ítalla añára sirif one way añárattí. Jomat ibár fisótti zodi añára zodi tíyai, ibáre zodi añára zodi aró zodi ibár fisólle zodi zai, incállah añárar kamiyabi, añárar azadi, añárar hók añára fai. Te onora buzí faijjó buli acá gorír, añí lamba ói zaibo de hísabe eddúr mare céc gorí dir, mor hozorot ól. Toi ahéri ottót mare onorare arekkán update hoi di. Gazat mare yó halot, zedún manúic maijjé, zedún manúic cóhid óiye, ehón Benjamin Netanyahur cánot mare US or torfótti bicí naras ói giyé goi. Hakikot naras óiye de kiyólla, uitar fucá fura félar, ham ekkán uddá no banar. Jong ibár mare fura féil ite giyé goi. Yíanolla buli yóre naras óiye de. Itar zagat mare ar zonoré tuli abbar cúru gorí billariya. Toi mor hozorot ól, itar uore óito fare fáñsi, fáñsi dit fare, ita ehón dhorar bicí. Kiyólla ite goijjé de ín to war crime le. Toi Allah taala buzíbilla toufik douk mor báin ól. Añí eddúr mare céc gorír. Baki incállah onorare mujahidin ókkolor hakikot aró mane ki update ókkol onorare ground or update ókkol hoiyúm. Ar kessú alem ókkolor list ókkol ground or bútore Mog bagiye loi loi zaga zagat fóñsar. Te ehón dua goríba, halot honó eddúr thík nái Arkanot. Kiyólla, uitará to uitarar zagat mare asé de, eçé asé de, kintu silong gorí no farer, uitará to apuna zagat mare silong gorer. Hár boktot mare tará Allattú loi farer. Olfo manúic ói bade, olfo mujahidin ói bade, aijja ere bec manúic ói bade, bec tadad ónor fore Allattú loi no farer. Afsusor hotá. Yián mare ekkán añí mane ki, giya félai gelam goi foillar part, 291 lombor part ot mare, hoddún zoruri cis félai gelam goi nam, fuain dóijje de ítarar nam. Toi ígin añí onorare iñottú hoi di. Toi onora nam sini faro fán riya. Toi ziyán niki hotá hoiyé, íte óilde Rofikor hotá ígin. Toi eçé ítara manúic dóijje de ínor list diyé. Zahid Hosen, Muhammad Ayas, Muhammad Faisal, Abdul Malek, Hedmaji Muslim, Muhammad Yunus, Kefayatullah, toi Muhammad Ali, Rahmatullah, Mistar Hamid, Kalimul Sadek, Arfatullah, Umar Faruk, Muhammad Yasin, Muhammad Jaber, Jafar Ahmad. Toi ín beggún dóijje de fuain ókkol ítara Mog bagire dibilla buli yóre. Toi zin niki añí onorare part uganor mare hoiyí, íne zulum ókkol gorer de, hótor bare zulum ókkol gorer. Toi ítalla añí sirif onorare pegam dir, jihad sirif kafer Bordis edde Mog no, eçé asé de onora zulum hoódde, onorar uore yó foros. Onora asé de ín loiyóre jihad gorí no farar, edduggún manúic táki bade onora. Aijja onora tarare no maro de óile onorare ítara fottí din maribo. Top topke maroiya no bono, top topke moroiyar listot mare táiba. Maroiyar dam raikké de Allah taala ye. Jihadore kiyólla foros goijjé de? Maribilla. Mar háibilla no, mari cóhid óibilla. Bekazar mori hono faida nai. Toi tuáñra aijja edduggún manúcor tadad táki, hé, ezzon ezzon aiyé mari zagói fare de óile, toi tuáñra ar ki toi yián mare. Ar asé olfo manúcor loiyóre ducmonoré time to time sobok der. Fattoror job fattor loi der. Tuáñrar edduggún manúic táki tarar ek kuna, tuáñrar ek kuna nai, tarattú manúic. Tuáñra ki gorí faro? Kessú gorí no faro. Allah buzibilla toufik douk, mor báin ól, onorare hámica hoi añí, jong ibá kemor goi de tuáñrar loiyóre, public loiyóre, oinno cóndorasi ókkol loi, ronot asé de boi de, ARSA loi, dunuwa fighter loi, Mog bagir de military. Allah buzibilla toufik douk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Onorar bái Shobbir Ahmad, part 294 lombor part or intezar goríyo. Noiya óile subscribe gorí rakíyo.